Nagkulor kahel ang porsyon na ini sa Barangay San Francisco, Bulan, Sorsogon. Kan kauno ning kalayo ang stock area asin fuel tank truck sa lugar alas 8:30 kasudmang aga. Sigun sa Bureau of Fire Protection, uminabot sa ikaduwang alarma ang sulo na tuminupok sa stock area asin fuel tank truck. Actually po sir, gumamit po kami ng foam. Yung fire truck namin, nilagyan po namin ng foam para po mapulan po yung sunod. Saka gumamit din kami ng mga fire extinguisher. Yun po ang ginamit namin mga. Sa Kusuggang Kalayo, nagtabang na sa pagresponde ang Irusin Fire Station, asin Matnog Fire Station. Nagdurar ning haros 2 oras antes maideklarang fire out ang kasulo, alas 11:05 ning aga. Mayo man na napabaretang nakulugan huli kang insidente. So may mga conveyance clearance naman to, may mga fire extinguisher naman to na mismo sa minimal fire, yung fire tanker fuel. Kasi lang po, minsan po sir, di man natin maiwasan, minsan na ang nangyayari sunog ay isang aksidente. So mag-ingat na lang po sila. Sa presente, pigiimbestigaran pa ang posibleng kausakan kasulo. Mientras tanto, ininang ikatulong insidente ning kasulo na naitala sa nasambit na banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.